Ҫурхи уй-хир ӗҫӗсем тахҫанах вӗҫленнӗ, акатуйсем те кӗрлесе иртсе кайнӑ. Халӗ ял хуҫалӑхӗнче тухӑҫ ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫум курӑкпа, сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑпа, чир-чӗрпе кӗрешеҫҫӗ. Телее, кӑҫалхи ҫанталӑк сӑтӑрҫӑсене ытлашши ӗрчеме памарӗ. Уй-хирти тыр-пул ҫинче вӗсен пӗр-икӗ тӗсӗ ҫеҫ тӗл пулать. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче курса ӗненчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Вӑрнарти уйрӑмӗн агрономӗсем кашни эрнере таврари хуҫалӑхсен уйӗсене ӑскӑчпа тухаҫҫӗ. Вунӑ хут сулса илсе унта мӗнле нӑрӑ е кӑпшанкӑ ҫакланнине пӑхаҫҫӗ. Урпа уйӗнче акӑ пӗр уҫӑ трипс тата швед шӑни тӗл пулать. Трипс пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчет. Тӗш тырӑ тухӑҫне 30% таран чакарма пултарать. Тепӗртакран тухать ӗнтӗ мӗн? Клоп, вредная черепашка тухать. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн сӑмсипе шӑтарса кӗрсе вӑл ята тырӑ пӗрчисем хушшине ятарлӑ слюна ярать. Ҫав ятарлӑ слюна клейковина тума, клейковина пахалӑхне чакарать ӗнтӗ. Клейковина пахалӑхӗ чакнӑ пирки ҫӑкӑр кукӑль пӗҫернӗ чухне усӑ курма юрӑхсӑра тухать. Ҫак хуҫалӑх уйӗсенче культурӑсем чирленине палӑртман. Ҫӗртме уйӑхӗнче сывлӑм ытларах ӳкнӗрен хӑш-пӗр районсенче вара пучахсенче хура пӑнчӑсем тӗл пулнӑ. Кун пек ан пултӑр тесе хуҫалӑхсем тыра акас умӗн имҫамлаҫҫӗ. Ҫак меслетпе усӑ курни ҫӗрулми уйӗнчи сӑтӑрҫӑсенчен те сыхланма пулӑшать. Лартас умӗн эпир протеолит тӑваҫ теҫҫӗ, чиртен протеолит туса, хурт-кӑпшанкӑсем тапӑнасран ҫавӑн пекех протеолит туса. Колорадский жукран эпир лартнӑ ӗҫе протеолит тӑватпӑр мана, ҫӑвӗпе ӗнтӗ кӗместпӗр колорадский жукран. Фитофтороз сарӑласран специалистсем ҫӗрулмине тӗрӗс лартма сӗнеҫҫӗ. Касӑсен хушши сахалтан та 70 сантиметр пулмалла. Ҫулҫисем сарӑхасран ҫӗрулми ӳснӗ вӑхӑтра икӗ-виҫӗ хутчен хими препарачӗсем сапмалла. Колорадо нӑрринчен сыхланас тесен вара лартнӑ вӑхӑтра имҫамлани те ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Ерезюков.